Pam yn y byd nes di gytuno i wneud hyn? Fi'n gofyn fy hun yr un cwestiwn drwy'r amser. Pam nes i gytuno wneud hwn? Oedd e'n swnio fel syniad da 2 fis yn ôl. A nawr bod ni 24 awr cyn y noson gyntaf, fi yn gofyn yr un cwestiwn. Ond dwi'n edrych mlaen ato fe. Fi wedi mynd yn llai nefus fel bod y noson wedi dod lan, ti'n mo? Mae'n rhy hwyr nawr, ynddo fe? Braidd ydi, ie. Ti wedi bod yn ymarfer am wythnosau, sut maen nhw wedi bod yn mynd? Ie, ymarfer ers 3 wythnos. Rhaid fi weid, fi wedi mwynhau pob sesiwn, pob un. Fi wedi bod chydig yn rwystredig ar brydiau wrth ddysgu'r camau. A'r peth anoddau fi wedi ffindo yw perfformio dawns. Ti'n gwneud ar blaen llun os ti'n gwybod am be fi'n sôn. Ti'n dysgu'r camau, a wedyn mae'n rhaid y coesau gyda'r breichiau, a wedyn y breichiau gyda'r posture. A dyna, o'n i'n stryglo gyda hwnna chydig bach, ond mae Cymru wedi bod yn bril, mae partner wedi bod yn ffantastig. Mae hi wedi bod yn cadw popeth yn eitha ysgafn a ni wedi mwynhau'r sesiynau dyn gilydd a ni'n edrych mlaen at y noson gyntaf. Os unrhyw beth diddorol wedi digwydd yn ystod yr ymarferion? Lot o bethau diddorol wedi digwydd yn ystod yr ymarferion. Beth sy'n od yw bod Strictly Come Dancing yn ffilmio pob sesiwn. Er bod fi wedi dod i arfer gyda camera yng Uned wrth gyflwyno Uned5 o'r Blue Peter, mae'n just bach yn od pam ti'n ymarfer, pam ti'n treino, maen nhw yna drwy'r amser. Felly, ond fi wedi edrych yn dwp ambell waith pan fi'n dysgu cam newydd. Fi wedi gollwng Camilla yn anffodus a nes i hwnna echddoe. Oedd hwnna ddim lot o hwyl a dde jyst yn atgoffa fi pa mor beryglus a technegol yw'r dawnsio hefyd. Ond ni wedi mwynhau pob sesiwn. Mae wedi bod yn gret a fi'n edrych ymlaen yn fawr iawn at nos fory. Nos fory! Wyt ti'n barod ar gyfer nos fory? Ti'n gwybod y symudiadau yn ddigon da? Ti'n barod? Ti wedi paratoi y meddyliol a pob dim? Ie, mae hwnna'n bwynt da. Ni wedi paratoi yn drylwr ar gyfer nos fory. Mae'r ochr gorfforol yn ddiddorol achos fi'n defnyddio rhan nghorff fi erioed i defnyddio'r blaen. A mae'r ochr feddyliol yn bwysig hefyd achos dysgu camau newydd, ond ddim jyst dysgu nhw, ond perfformio hefyd. Ni wedi gwneud lot o weithiau yn ymarfer wythnos yma. Fi wedi bod yn hapus gyda'r perfformiadau ni yn ystod wythnos. Pwy a oer be fydd yn digwydd pwy oer bydd yn digwydd nos fory. Sa'n gwybod, ond gobeithio fydd digon ymarfer yno ni i wneud yn dda. Mae rhaid fi sôn i ti am y wisg. Y wisg? Ie, diddorol llunos, diddorol y wisg, ie. Wel, wrth weithio ar Blue Peter am dros 2 flynedd a hanner bellach, wedi gwisgo am bron bob dim, fel menyw, fel baban, unrhyw beth, really. Felly, ys ymosod fi am y wisg, a hefyd mae'n sioe yn dywe. Felly mae'n rhan o'r sioe, mae'r wisg, mae'n rhywbeth mae pawb yn trafod, a ystyn dewis dy fi. Porffor nos fory, exclusive i chi fanna, porffor. Beth am y beirniaid? Wyt ti ofn nhw? Ti'n edrych ymlaen i glywed sylwadau nhw? Ie, Ti'n mynd i weid nhw beth wrthyn nhw, achos mae rhai pobl yn ateb nôl? Mae lot o bobl yn ateb y beirniaid yn ôl, yndyn nhw. Nes i gyfarfod Oli wythnos diwetha, a ddi'n neis iawn i fi, a nes i ofyn iddi, ti'n mynd i fod mor neis i fi, nos Sadwn, a wedi, na. Gret. A Bruno, lot o hwyl yn Bruno, mae Craig wastad yn gas at bobl a Len yw'r beirniaid mwyaf, fe sy'n rheoli popeth a gweud y gwir. Pwy o'r gobeithio fydd yn just gyd yn rhoi tua 8 i fi ar y noson gyntaf a gweud dim byd, ond sa'n gyrru bod na'n mynd i ddigwydd. Yn wahanol i'r arfer, mae'n raglen arall ar y nos Sul yn does, felly fydde ti'n ffeindio mas ar y nos Sul os ti wedi cael dy gicio mas o'r gystadleuaeth, ond fi'n siŵr fydd hynna ddim yn digwydd, beth bynnag. Os rhaid ti aros wedyn trwy'r nos Sadwn cyn i ti glywed y canlyniadau? Mae'r strwythur wedi newid eitha lot ar Strictly Come Dancing eleni. Mae yna sioe ar nos Sadwn a mae yna sioe ar nos Sul. Felly mae'r dawnsio'n digwydd nos Sadwn a wedyn y canlyniadau ar nos Sul. Fydd pobl yn y studio ar y noson yn gwybod pwy sydd wedi mynd allan. Ond bydd y rhaid i'r cyhoedd sy'n gwylio a dyledu aros tan y nos Sul i wybod. Felly fydde ti'n iawn, fydde ti'n dod i bob sioe, fydde ti'n gwybod yna i texto ti'r ateb. Gret! Wel, dwi'n really edrych ymlaen i weld ti'n dawnsio. Ti'n nerfus, ti'n hyderus, neu ti jyst yn edrych ymlaen? Pob un o'r una. Nerfus, hyderus, mae'n frywychus, mae'n mynd i fod lot o hwyl os unrhyw beth arall. Dyna beth sydd wedi bod yn amlwg rhyngtha i a Camilla drwy gydol ar ymarfer yw'r hwyl ni'n gael wrth ddawnsio. Fi wedi mwynhau dansu'r camau newydd, sgil newydd, a hoffwn i aros mewn am o leia chydig o wythnosau. Just achos
ni wedi marfer mor galed ar gyfer y ddawns, felly bysedd ar groes, cofiwch bleidleisio a phob lygeth. Ti wedi clywed am y grŵp sydd ar Facebook ar hyn o bryd, Gethin to Win Strictly Come Dancing? Fe wedi clywed bod na clwb bach ar Facebook, ydw. Mae'n anhygol. Ti'n meddwl beth sy'n anhygol yw pa mor fawr yw'r sioe. Fi'n cedda lawr y stryd yn pobl yn gweud, ti'n neud Strictly Come Dancing, ti'n neud Come Dancing, ti'n meddwl. A mae hwnna jyst i bod yn ddiddorol iawn i weld a'n digwydd, ti'n meddwl. Ond gobeithio gen i ddigon o gefnogaeth o leia o pobl adre a newn ni anos mewn am ychydig wythnosau eto. A ti dawnsio gyda Camilla, wrth gwrs. Wyt ti'n ffansio hi? Lleinos. Fi'n methu ateb cwestiwn o fel. Ydw i'n ffansio Camilla? Wel, mae bywyd yn galed ar hyn o bryd. Fi'n cael treulio 4 awr a hanner bob dydd gyda merch blond o Denmark sy'n dysgu fi sut i ddawnsio. Bywyd yn galed. Ti'n mynd i ofyn i mas ar ôl y sioe? Cer o man i di. Ti'n chwysu lot pan ti'n dawnsio? Ydw. Ydy dy ddwylo di'n mynd yn sticky? Be ti'n siŵr gofyn? Na, Camilla yw'r partner perffaith. Hyd yn oed ar ôl cyfarfod y dawnswyr eraill. Fi'n falch dros ben bod wedi cael hi. Mae chydig bach fel mam yn dysgu'r ffidil i fi. Mae'n gweud sut mae fe, sut mae fod. Dwi beth i'n gofyn sut ydw i, mae'n jyst yn mynd mlaen gyda fe. A fi'n ymateb yn well i rhywun fel yna. Ar yr un pryd, mae fel graig, achos mae'n ffonio fi bob dy funud. Ti wedi bwyta? Cofia 6 gloch mae gen ti gyfweliad fan'na, a 9 gloch ti'n nôl yn Blue Peter, a fori ti'n neud hwn. Felly, mae'n berthynas eitha od, a fi'n treulio mwy amser gyda hi, na neb arall nawr. A nes i ond cyfarfod i 2 wythnos yn ôl. A mae'n bet iawn hefyd, wrth gwrs. Wrth gwrs. Diolch ti, Gap. Croeso, diolch yn fawr iawn.